Ndikulandire Nelson mu programu ya lero, All The Way. Dzina langa ndine Mary Moyo. Programu ya All The Way timakhala tikucheza ndi ma artist, ma public figures osiyanasiyana, koma timatsatira kwawo konko. Mu programu ya lero tili mu mzinda wa Blantyre, mu dera la Chilimba, limene tifuna ticheze ndi katswiri mmodzi amene amadziwika pa nkhani zakanema, komanso iyeyi he's the youngest videographer in the entertainment industry, komanso akumazitcha yekha kuti the international director. Mukhale pomwepo pamene tikufuna timve zambiri zokhuzana munthu ameneyi. Ndakulandira. Zikomo. Ngakhale kuno kuli kwanu, koma ndakulandira because it's in the program. Choyambirira, mwina anthu amangokuona, mwina ena amakudziwa, koma uwauze anthu kuti dzina lako ndi ndani. Okay, so dzina langa ndi Vincent Kamlanje. Yeah, that is kuti ndiyankhe funso la dzina langa So dzina langa ndi Vincent Kamlanje. Alright, ukuoneka kuti you are young. How old are you? Nonkulu, zaka 18. Koma zaka 18 nde ndi mawu akotu ndesizigwirizana. Anthu angakhulupirire bwanji kuti uli ndi 18 years? Mufuna nditha kuonesa somwe mabuku akuchipatala, koma okay, koma no, fact ndikuti ndi zaka 18. Alright, mwina tingopitapo patsogolo pang'ono. Can you mwina tell us your home village, where you from exactly? Okay, so my mom ndaku kuMachinga. Bambo anga ndaku Mulanje, so I can say kuti ndine waku Machinga. Alright, Kwa from Maya. the mother's side. Okay. Take us through your education background, from primary school, secondary school, and if you're still schooling or college, whatever. Okay, so for my school, I did my primary ku Sanjama, that is ku Zomba. Then I did my secondary ku Park, North Park, that is ku Blantyre konkuno. And I've just enrolled ku AFDA, that is in SA, in South Africa, of which ndikapanga film school, filmmaking. Yeah, film production. Okay, you are going there to school, Yes. but you have been working as a videographer for a long time now. Yes. Can you maybe take us through the journey? What inspired you? What happened for you to become now a videographer? Okay, nditakunena kuti ndinayamba mmene wene samayambira. Only that ine ndinazindikira kuti nditha kukwanisa kapena nditha kuyamba. Ndi zaka zochepa kwambiri. I think 90 ndi zaka around 10, yeah, around 10, 11. That was in 2015, around 2015. So ndazindikira ndili wang'ono. So I think that's the only difference ndi umene wina aliyense amayambira. Mwina anthu ena amazindikira ndi zaka 18 njani. Chomwe chinapangisa nchokuti ndimakulu amene amakulira mwana wina aliyense, kuti mwina magemu, kuonera mafilimu. So ineyo ndinali ndi chikhumbokhumbo chofuna kupanga filimu, osati kukhala mfilimu koma kupanga filimu. And china chomwe chinandilimbikisa kwambiri chinali kuti I had an uncle, yeah, amene amakhala chakuseri. Amajambula mafilimu, samakonda amazijambulira konkuno, yeah. So makhala tumaona, okay, nafenso nditha kuyamba kumapanga timakatoni mmene mwana wina aliyense amayambira, mmene mwana wina aliyense amasewerera. So like that, kuyamba kwake kunali kumeneko. Alright. Unena zoti unayamba maybe 10 years. Yeah. Then going, koma kuti anthu afike nokukhulupirira. Yeah. You're young, yeah? Yes. Mwina usanachuke, usanapange ndi anthu ena. Anthu anayamba bwanji kukhulupirira kuti, "Ah, ine I think I can give this thing, andithandize kapena andijambulira video"? Okay, so ndi process. Ndi zaka ndithu, because 2015 sindinganene kuti nayamba ngati za serious. 2016 pamene nayamba kujambula music video in 2016, 2017 music videos, 2018 music videos, mangojambula noene ngati upcoming ndinjani. 2019, yeah, anthu kumakumana ndi anthu, because it's about knowing people, right? Who are you connecting with? Ndi yeah, kumadziwana ndi anthu choncho choncho. Then I think in 2020 pane paneno ntchito noyambika noeneni. Yeah. The, I'm still going back to my question. Anthu anakukhulupirira, but there are a lot of big people out there amajambula, amadziwa, koma you were young. How anthu aja anakukhulupirira ndikubwera kwa iweyo? Mmene zinthu zindimazimvesesera, nayenso sindikudziwa kuti actually apezera Africa bwanji. Yeah, mmene umazimvesesera. Mmene ndimazimvesesera, I think ndithakunena kuti it's about what you're delivering, kuti ukupanga delivery yani chosiyana ndi chomwe wina aliyense akupanga. So ine aim ya ine nthawi zonse ndiyo kuti ndiyesetsa kupanga chinthu chomwe anthu sunachione kwa wina aliyense kunoko. So sindikudziwa kuti anthu enawo, nanenso I'm blank, sindikudziwa kuti amatha kufika kunoko, amandipeza ine bwanji, mwina through people or what not. Komano I would say kuti it's about ndikupereka chani kwa anthu. You've talked about that zimene umabweretsa chimene chichosiyana, something different to the game, like to the industry. Ndi chani chimene umabweretsa chosiyana chimene mwina around kulibeko? Okay, so I would say kuti ndinayesesa kupanga ndi, okay, as in company wine, ndimayesesa kupanga localize zinthu zathu from client kundipeza ine, the way we handle our clients zosiyana in terms of timayesesa kupanga breakdown chinthu chili chilichonse chomwe chokachitika pa set. Ndithanena kuti in general, ndithanena kuti timapanga process timayika kuti ikhale ya serious, chifukwa I realized kuti sitimakhala serious kwambiri mbuyo mwetu, because inenso I've been in that process, in that stage whereby tungonyamuka, tingotantani, mavideo athu ankhala kuti kungozuka chani. So from the start kuti tayambokambirane ndi client, because I do a lot of music videos, yes, script, pakhale munthu special kwanga script ya music video, that is. Chilichonse timachipanga breakdown, chilichonse. And now when we come to the creative point now yomwe no anthu mukuona pa TV, we try okay, I tried my best to localize everything, because kumalawi kuno nditaonera kuti zinthu zambiri imene timazipangira zinayi zija zokuti mwina tangoona chinthu china chake kunja, then tichiyesere. Kwambiri sizigwira ndendende, sizigwira mmene anzathu achapangira, chifukwa sitikuziwa background yonse. So iwo achayika drama inchancha. So on the creative side, ineyo ndimayesesa kuti tingapange chani chomwe chigwirizane ndi situation yathu imene kuno kuyilili. Let's say we want to do ka effect kena kake, effect ije saitenge ndendende yayo imene anzathu achakuipangira, kufa zinthu zambiri zomwe tikupanga kunoko, chilungamo chake nchokuti anzathu ajaziwa, maiko anzathu kunjako awanga kale. Yeah, anaziyamba zomwe nakalekale. Yes, so on the creative side, I can say kuti we always try kuti we should localize it, chikhale choti mukamachionera zoti, ah, I think ivini tu. I think iwe ndi vini. Izawanga ndi vini, izawanga ndi vini. Wakamba za mmene umafotokoza, wakamba ngati there's a company somewhere, like you're under a plan somewhere. So maina amene akuonera interview iyi sanayambebe kuyitsatira kuti ukamba chani. Maybe just tell us a little bit more about now your company, your brand. Okay, so ndanakali kuti ine ndi Vincent Kamlanje. So Vincent Kamlanje ndi CEO wa Vini Visuals. Vini Visuals si munthu mmodzi. Vini Visuals ndi anthu angapo. It's almost about seven people right now, because the thing is ndi teamwork. A teamwork makes the gym work, and that's true. So ndinayesesa kutolera ma creative ena kuti no amene angamathe kumandithandiza on some other things, because the project yayi zimakhala zinthu zikulu zikulu, yeah. And mwina mutaona like clientele yanga ndi anthu akuluakulu amene timagwira nawo ntchito. So naona kuti ndekha sizingatheke, and ndekha, I'm sure nakhala zinthu zindimapanga ndekha, sibwezi mwina somutafika pa kunet. So ndi anthu ambiri amene ali behind Vinivision. So Vinivision is a proper company, I should say, yeah. Vinivisions being a company, What inspired you at a young age that ine I think ndikhoza kutsegulitsa brand, despite maybe the competition out there? What really motivated you to say, "I think I can do it"? Okay, as I've already said kuti a team makes the dream work. And now nakuti kungokhala ndi team work, because having a team and having a company ndi zinthu zili zosiyana, yes. So nangona kuti tingokhala ndi team and basi tiziyitanana, sizikugwira. Kati kumfuna uyu, ah, basi sizikugwira bwinobwino. Ndikuyena ndikhale ndi anthu okhazikika bwinobwino, anthu oti akhazikike. Komanso kwambiri ntaonera kuti what inspired me most ndi anthu ena amene ndimapanga follow kuno kweti kuti, ah, okay, awapanga zakuti, ah, okay, I think nanenso ndayeseraso panga zakuti. And with experience I learned kuti ndikuyenera kuti at least ndikhale ndi company, because zimenezo zithandiza, yeah. There was this other post, maybe let's just move a bit. There's this other post imene Fredokiss anaposta. It was this that you associated yourself with Ghetto Gada Entertainment. Can maybe you tell us how you came across Ghetto Gada Entertainment? How were you able to be one of them or with them? Yeah. Okay, so with Ghetto Gada ndina maita namba ku, okay, nadziwana ndi Fredokiss mu 2018. Okay, so in 2018 ndinali ndi friend yuna, friend wange amene amajambula ma documentaries aku Ghetto Gada. By then simadziwa kuti Ghetto Gada kuli brand Ghetto Gada. Ndi mwene ndandambogwira ntchito ndi Fredo chanchani. That was my friend akundiuza ine andambogwira ntchito ndi Fredokiss chanchani. Feel sinada zafika pene papo. Mapita. Mapita, because that friend timakhala naye be mu street momwe. Ah, bwanje chanchani chani. Ndi anandipasa namba ya brands manager wa ku Ghetto Gada. By then pasa namba pa WhatsApp, ndinampanga text mutuzi, amwene, ife timajambula chanchani, ndifa kuchilimba WhatsApp. Like normally mmene zimakhalira, tadza naona, ah, mfano ulipo, tabwera ku office tizayankhulani. So by then mu office awo nayi ku Daramea, yeah, Daramea. Napita ku Daramea kuza funa ndikumbukire artist amene nakapeza napeza, I think Foresight. Yeah, Foresight ndi some girl ndamwiwala, koma ndakumana naye, ah, nayifana ebwana kwambiri. Koma nawo, so I think chomwe anaona mwa ine nali passion. Adaja, now coming back to your question, Felix Noma naye kupita kuku kunaye kuti ndikasayina yanjani ngati deal za proper, mwene mutha mwamba mwabwino, koma Fredo sindinkamuziwa naye, msanamuone, ndinkamuziwa kuna kuti Fredo this, koma sindimadziwa kuti tsiku ndanyamuka, ndimachoka ku deni kuno, ndimavaya kuti no, well, makozi mapita ma weekends. By then nayi kuti ndi ku school, mapita ma weekends. Then napita umeuza, sindinkaziwanso kuti ataja apangidwa brief kuti a pano pasotatenga mfano nake, 'cause ine ndinkangoti amagangoti kamwana aka big man isaziwe. So Frederick was working as some organization, koma inali mu flow yomweyo ndi Ghetto Gada yomwe inali yomweyo. Then napita ku office ku Ghetto Gada paja, ndikugogoda, ah, dabwa sindiku anthu sakuyankhe. Nakudabwa umbewo kwakundita, ah, fun bwanzi ukhala. Then naye ndikastand kakang'ono, ndakanyamula mmanja, I think ngati sindikuwisa, I was in a uniform as well, but chifukwa sinanga ma weekend classes, eh. Have fun, azukhala bwanji, ukufuna kundani wewe? Dala ndimafuna Access. And by the way, Access was the branch manager by then. Yeah, so I can say kuti by then ndimayankhula ndi Access. So so ndiwe mfano chani chani, ah, okay, popo andiwasa foni yake kuti ndimwembe Access yo. I was like, ah, kungati tu bwana ya tono, ah, munthu apo. Eh, basi choose naye apo pero nazota, ah, okay, ndota auzana magaka mbiyana. Siwe sinalowa mu office. Basi, next time, next day, tinali nkanayi nkuluja, basi kambirana, and I started working like that. Okay.